Кайнӑ сан ӳкерчӗкӗ сенкер чӑлан ҫинче. Ӑна куҫран пӑхаҫҫӗ-ҫке атте пиле анне. Ӑна вӗсем ҫаптарнӑ-мӗн, курса тутарсан. Сӑмах парса шантарнӑ-мӗн, пӗрле пулма ялан. Клей была хорошая? Клей, на клей. Ҫампа типӗтмелле. Ӳртерме килнӗ, да? Ӳкертеме те пулӑшма да? Ӗҫлеме килнӗ Ӗҫлеме, Куда ӗҫ, Андрей? Куда ӗҫ? Куда ӗҫ? Кирлӗ ӗҫ. Фиксаци добро? Все, типӗтрӗм. Ну, мотор. Лайӑх ӗҫлетпӗр, качественно. Халь типӗтмелле не надо, тип-типӗ получится. Все, тип-типлӗ, все-таки типлӗ. Шӑнтсан ним те ҫурӑлмасть, пӑрлансан. Ҫурпа, да, ҫурӑлма пултарать. Хотя вӑйӗ ҫитмест ман ӑна ҫурма. Ну, саха пулсассӑн вӑйӗ ҫитейместӗн те. Почему? Чтобы край, край травы с камнем сразу соприкасался здесь. И не было вон той штуки видно. И потом отрежем. Тонировки ҫутӑ тусассӑн вӑхӑтран вон бронза ларать, куран. Мана ҫав пек командовать. Тӗпе эп шутланӑччӗ шестерка вӑл тесе, а унта ак ун хулӑнӑш хӗррисенчен катнӑ, а варринче хырӑмлӑ. Он мӗнле чул пулнӑ, ҫавне сарнӑ. Ун чухне питӗ дефицит пулса. Ку натуральный та пӑхсан. Натуральный Гранит, гранит. Фактура кала, фактура. Ну, это скол, да, как будто скол. Вӗсене ӑҫтан илсе килнӗ унччен, их халь ӑҫтан илсе килеҫҫӗ? Мӗнрен Мытищи комбинат, ой, Долгопрудненский комбинат. А мӗн материал ӑҫтан? Материал карьерсенчен, Карелия, Россиянӑки? Урал, Уралдан, да? Урал, унтан Украинӑран пулсан чухне питӗ нумай. Унччен оборудование слабырах пулнӑ пуль? Так ун пек оборудованисем мӗнре кӑна, Долгопрудненче кӑна пулнӑ. Олег Иванович халь эсир бюст лартатӑр, Вера Кузнечна Кузьминанне. Ҫапла. Авторӗ эсир ҫалавать. Эпир. Мӗн вӑхӑт хушши турӑр эсирне? Малтанах туса хунӑччӗ-и? Ҫук, хӑвӑрт тума лекрӗ, мӗш тесен. Июль варрисенче кӑна сас-хура тухрӗ, тумалла тесе. Уҫмалла ҫав кунсенчен те ноябрьте терӗҫ. А мӗне тума пуҫлама хӑрушӑ, укҫи ҫук, укҫине халь те паман-ха. Хамӑр укҫапа кредит илсе вот ҫавӑн пек ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫакӑн пек сӑваплӑ ӗҫе те кредит илсе ӗҫлемелле апла? Проценчӗсене патшалӑх тӳлемест, хамӑн тӳлет пур-пӗрех. Вара вӑл минуса кайса лармасть эсир? Хальлӗхе ҫук-ха пока, вроде тупӑшӗ пур, гонорар деген ӗнтӗ укҫи. Но нумай мар. Нумай мар. Вӑхӑтра памасассӑн вӑл минуса кайма пултарать чалавать. Естественно. Халӗ кредитсене парӑма татмалла, вӑхӑтра татмарӑн, проценчӗсем унта урса кайса 25, 24, 25% что ли. Куратна чула реставрировать тумалла ҫурӑк постамент. Петр Петровичӗне аялта сӳрӗкӗ пур-ха. Эп туса парап терӗм, но малтан комиссия йӗркелер терӗм. Решение комиссии пултӑр. Вӑл веҫех, веҫех. Бір опалсем пек юхсанма та пултарать пуль? Вот, хӑрушӑ вӑхӑтран кайма пултарать. Ӑна икӗ шпилька шӑтармалла хыҫалтан. И химанкерпа, ну клейпа ярса хумалла сапласа. Ылмаштарсан все? Ылмаштармай. Хакларах-и? Конечно. Лучше реставрировать. Ним те улшӑнмасть. Просто хыҫалта икӗ пятно пулать, хура пятно. Мал енне тухмастӑр ӗнтӗ Витӗр тухмастӑр. Тутарать ӑна. Ҫакӑнтари. Ну, халь ӑна тытма юрамасть, шӑтарма. Шӑтарнӑ вӑхӑтра Кайрӗ тик. Кайрӗ. Ҫавӑнпа малтан Килес пулать. ҫук, малтан ҫыхмалла. Хомутсем пенде пиҫиххипе ҫыхнӑ пек салат. Пиҫиххи пек мар, швеллерсемпе, шпилькӑсемпе, хулӑн шпилькӑсемпе. Варить туса, да? Варить тумалла мар. Болтсемпе не вы? Гайкӑсемпе, шпилька, это же болт. Гайкӑсемпе ик енчен ну, тӑватӑ, тӑватӑ шпилька пулать. Турттармалла, ҫыпӑҫтармалла. Кайран перфораторпа мар, перфоратор вӑл сивлет каллех, алмазпа шӑтармалла. Халь ун пек технологисем пур. Кайран вара клей ҫине лартатӑн. Вӑл тӑтӑр ҫур ҫул ҫав клее хытса кайиччен, веҫех хытиччен. Кайран снять. И вӑл тата ӗмӗр тӑрать. А кун пек хӑрушӑ. Халӗ тек ай-яй-яй. Да. Кунта шыв та кӗрет ӗнтӗ, паллӑ ведь. Естественно. Шыв кӗртесси тапма пултарать. Ҫумӑр хӑрушӑ мар. Чи хӑрушши испарина. Халӗ ӑсӑ ялай, унтан тӗтре ларать, сивӗ ҫапса хурать. И конденсат пулать. Вӑл шалта та пулать. Кайран шыв шалта пулчӗ тӗк, сивӗ ҫапрӗ тӗк, пӑр пулать. Пӑр мӗн тӑвать? Сарӑлать. Пластиковый картошкӑпа веҫ тасалать вӑл. Ҫакне тумасӑр йӑпӑнса хӑпарма хӑратӑп. Олег Иванович, Петр Петровичӑн бюстне кам тунӑ? Ман пичче Юрий Иванович Ксенофонтов. Апла пулсан? ҫулта лапсан. Апла пулсан Петр Петровичпа Вера Кузьминична пӗр тӑвансене, тӑвансене пӗр тӑвансем ӗҫленӗ вӑл символично. Вот халь технологине мӗнле улшӑнчӗ? Плитасем яп-яка пӗр хулӑнӑш мӗнле кал, савӑнса ӗҫлетӗн. А кунта асап пулнӑ. Веҫ кӑларса тасатрӑмӑр. Курсисем мӑкланса кайнӑччӗ, курӑк ӳссе кайнӑччӗ. Веҫ тасатрӑмӑр. Так, мусор я читаю по Пока кунта хурӑк пуҫтаратпӑр кайран. Мана пиччӗн малтан тухать. Да, да, Владка, я что я буду навязывать. Если навязывать ты будешь, то Да, да, да. Нет, у них бригада своя, которая они начинает с фундамента. С фундамента начинает и Вӑл пушанмарӗ-ши гайкисем? Контр гайкисем пушанмарӗ-ши? Потом ларца пӑхмастӑр Ларса пӑхатпӑр обязательно. Миҫе килограмм мне бюст стоят хӑй? Сакӑр вунна. Йывӑр вӑл, пӗччен иккӗн йӑтма йывӑр-на. Ким мар, все, хорош, выбирай. Хорош. Да. Особенно горячки не надо. А то ты моментально все. Ах, 50 ах, Это все надо израсходовать? Нет. Нет, нет, не все. Пирӗн анне те ҫав пек мӑнукпа шаккама юратать. Эп пирки тума юратап, мана только Олег мӗн разрешать тумасть. Нет, нет, Леш, не забыл. Даже Аккуратно. Tamam diyorlar da. Колонну? Кӑтартмалла мар. О, Воск. Когда специально сюда ҫавмали, да? Куштӑрсем. Тартӑмӑр. А хӑвӑр пек заказ парса, да? Ҫакӑн пек кисеме. Нержавейку, нержавейку мар. Нержавейка. Оцинкованный был так, да? Оцинкованный глаголь. Мне это, мне земли будут, это, оцинкованные. Сезон закончился, говорят. Ага, и все. Нету. Вот пришлось заказать Олегу, говорю. Тогда сейчас это... А куда пусть Юрать, себе юрать. Ах, виделся Ах, видели.